Экии, бөгүн август 13, бүгү делегейде болза солагай кижилер байырлалын демдеглеп турар онзагай хемчег. Ынчаарга мен бо бөгүнгү студияда келген аалчыларны таныштырар мурнунда болза бо хүннүң кол утказының дугайында сюжетти силерге бараалгадыр-дыр бис. Бо парта артында олурар бичии оолдар кады төрээн алышкылар Батыр Норбу болгаш Алим Салчак олар-дыр. Алышкыларның бирээзи Алим солагай холу-биле бижиир кылдыр төрүттүнген Тывада ховар кижилерниң санынче кирип турар. Оларның авазы Раджана Салчактың чугаазы-биле алырга, оглунуң солагай холу-биле бижиир болганын школаже кирер мурнунда эскерип каан. Бо ийи дугаар оглум болгаштың, черле ындыг, бис-даа авазы-ачазы оң талакы холувус-биле бижиир болгаш, солагай кижи черле эскербейн турган мен. Ам оглум солагай кылдыр 4 харлыында эскерип каан бис. 4 харлыында эскерип кааштың, чүге эскерип каан дээрге, бажыңга чуруттунуп турган үевисте солагай холу-биле чуруттунуп турар. Ам чемненир, ажыл кыла бергенде, ойнап турда көөрге, оң талакы холу-биле ойнап турар. Мен ол айтырыгны эмчилер, педиатрынче киреримге, ындыг уруглар турар, ийе, мээзиниң ийи полушариязы ажылдап турар ындыг уруглар мен дээш. Ам солагай холду оң талаже эдип болур бис бе дээрге, эдип болбас, чүге дизе ол ынчалдыр ийи мээзи элээн ажылдап турар болган соонда, полушариялар деп турган соонда, солагай оң талакы хол-биле ынчаан ындыг боор дээштиң, ынчаан тайылбырлап берген. Ам солагай холдуг кижини көөрге, ам школага бир класска өөренирге, өөредирге, харын бичии нарын, ручка тудуп аары ол чүзү нарын боор. Ам бир өске боор дийин, солагай холдуг төп азыраарга, бир өске, бир тускай боор. Солагай холу ажылдаар кижи дээрге-ле амыдыралда бүгү-ле ажылды солагай холу-биле кылып чоруур улус болур. Школага демир үжүктү, дүштеки чем үезинде шопулакты тударындан солагай кижилерни эскерип каар бис. Олар аажок чогаадыкчы, салым-чаяанныг улуска хамааржыр. Ынчангаш солагай кижилерниң аразында актёрлар, композиторлар, шүлүкчүлер болгаш чурукчулар хөй таваржыр. Төөгүже ады кирген солагай холу-биле бижиир политиктер болгаш шериг баштыңчыларын адаарга мындыг: Гай Юлий Цезарь, Александр Македонский, Наполеон Бонапарт, Фидель Кастро, Махатма Ганди, Американың Кадышкан Штаттарының президентилери Рональд Рейган, Джордж Буш, Билл Клинтон, Барак Обама, актёрлар Чарли Чаплин, Роберт Де Ниро, Джим Керри, Анджелина Джоли, Мила Йовович, Брюс Уиллис, Сильвестр Сталлоне, чогаалчылар, философтар Франц Кафка, Александр Пушкин, Лев Толстой, Владимир Даль, Марк Твен. Спортсменнерниң аразындан алырга, Кори Сандерс, 2003 чылда Владимир Кличкону тиилеп алган боксёр, футболисттер Диего Марадона, Пеле, Руд Гуллит, Олег Блохин, боксёрлар Оскар де ла Хойя, Мэнни Пакьяо. Солагай холу-биле ажылдаар улустуң оң талакы мээзи эки ажылдаар. Оң талакы холу-биле бижиир кижилерниң солагай талазында мээзи эки ажылдаарын эртемденнер тодараткан. Канчап билир, бо бичии школачы оол Алим Салчак база келир үеде Тываның сураглыг салым-чаяанныг кижилериниң бирээзи болуру чадавас. Дамчыдылгавысты уламчылаар-дыр бис. Бөгүн бистиң студияның аалчылары, ынчаарга ам оң талазындан эгелептейн, бо мээң холумнуң талазы солагай талакы хол-дур бе? Солагай болурундан аңгыда оң, солагай холу кайызын-даа ажылдап билир. Психология эртеми-биле ёзугаар алыр болза, амбидекстр деп тодараткан онзагай кижилерниң бирээзи, композитор, Тывада билдингир композиторларның бирээзи Владимир Серенович Серен. База Седой дээр, ындыг, Седой дээрге улустар таныыр, билир болур. База ол ышкаш бир хүндүткелдиг аалчывыс солагай холу-биле бижиир болган, ынчаар төрүттүнген база ховар ындыг тренер, башкы дзюдога Вячеслав Карбыевич Монгуш. Ынчаарга ам бир дугаар айтырыгны база-ла хандан Владимир Серенович, силерден эгелеп алыр. Силер ам билдингир композитор болгаш силер Тывада улус-чон силерни таныыр, эш-өөрүңер, кады ажылдап чоруур композиторлар шупту база силерни ам оң талазы-биле, холу-биле бижиир деп билир болгай-ла. Ийе, колдуу оң талазы деп билир. Ам силер бичии тургаарда ындыг школага ындыг таварылгалар турган боор аан. Чижээлээрге, албан-биле солагай холу-биле бижиир кижилерни болза күш-биле албадап тургаш, оң холунче бижиир кылдыр өөредип турган болуп турар. Ам силер бичии тургаарда, чаш тургаарда ындыг таварышпаан силер бе? Чок, ындыг чүве шуут вообще турбаан. Чүге дизе мээң башкым, Монгуш Доржу деп башкы, ийе, мен бир класска өөренип чеде бээримге, моңгуш деп башкылай берген, солагай мен бижий бердим, ол башкы мени Бо эжиктиг кижини мен ам үстеге адын Эрес дээр турган школага. Эрес, ана Кара-Эл деп кижини кайы дээзин келгеш, мен сонуургап көрүп турар-ла, ам бижип турарымны. Оон оң талазы-биле бижип, оон сола талазы бижиирде, бичии тыртыштап алгаш кээп бижииримге, шуут кайгап турар. Шуут ана Кара-Эл деп чоруп. Ол башкым мени дыка өрү идиг берген болду ийин ол. Амбидекстр деп. Ам ынчан ам амбидекстр чүвени билир эвес ол башкылар. Ам болза амбидекстр кижи-дир бе, аны Эртем-биле тодарадып каар. Эртем-биле тодарадырга. Ынчаарга ам амыдырал-чуртталгада хүн бүрүде кандыг-дыр, канчаар таваржып тур силер? Ол оң, солагай холуңарны канчаар ажыглап чоруур силер? Бону Кара-Эл деп чугаалаар ам. Мындыг эртем ажылы, эртем ажылы-даа эвес, бо нота чүве бижий бергенде суг болза, чер ам өөм иштинден эгелеп дээн баштай. Ам бажыңымга ажыл кыла бергештиң. Ылап-ла ам кадайны алгаш, ылап сола холумда ажылдаар мен. Чүве кылдыр. Масканы тудуп алгаш, масканы тудуп алгаш, кадайны эптиг оранчыг ылап. Оон соон бижиирде ам ылап-ла бо оң-даа холум бижиир, а сола холум-биле база көңгүс арыг бижиптер мен дээр. Ам ынчаарда, ам бо нота чүве бижий бергеш, ам бо холум шылап төлей бээр. Доо мынчап бичии чүве бижээш, ам сола холум база ажылдап, бодум билбес мен аан. Ана Кара-Эл деп ол кандыг ындыг чүве. Шуут. Ам башкылар безин кайгап турар, бо школага шынап-ла. Ам композиторларның аразында силерниң, Тываның композиторлар эвилелиниң кежигүннериниң аразында шак ындыг оң, солагай талазы бижиир азы солагай талазы ындыг чок, ховар кижилер. Ындыг кижи шуут ховар бистиң аравыста. Бистиң ам бо мээң-биле шуут чажыт чораан Нюрсат Мерген-оол Ховалыг-оолович. Ол-дур ол ёзулуг нотограф, Тываның бир дугаар нотографы. Ол кижи болза шуут ол нота чүве бижип, эй, холум шылай бер дээш, сола холу, бо сен мээң бир дөмей-дир сен деп, шуут ынча дээр. Сола холу шуут ана арыг, шуут бижип чыдып каар. Ол кижи база бир нарын кижи ол. Чогум бо амбидекстр кижи дээрге угаан-бодалы сайзырадылга-биле база улустан шала ылгалып турар. Ылап шынап-ла бо кижи боду-даа болза бодап чоруурга. Мен ам бо нотаны бижий бергештиң ам, төлээштиң ам, ылап-ла хөктүн өле дээштиң. Ам бо сола холумда адырам дээштиң. Ам бо аян дедип алгаш, база ынчаар ойнап турар база дөмей-ле. Ана Кара-Эл деп ол кандыг ындыг. Ынчаарга ам солагай кижи хөй талантылыг дээр, ам чуруттунар база болур. Силер ындыг чуруур талантыңар бар бе? Ийе, чуруур талантым, ылап бо чуруур, бижиир талантым менде бар. Ам бо бистиң аравыста чок. Биче-оол Смокинович-биле ийе, бо хүреш стадионунга ажылдап тургаш. Ийе, Владимир Смокинович. Ийе, Биче-оол-биле. Владимир Смокинович-биле алдарлыг, ам бо бистиң Тываның база бир алдарлыг ам оглу болгай. Оон ийе ажылдап тургаш, ам ол ынчан бистиң үевисте ынчан көңгүс аныяк болза, ынчан ам бистер дээрге ам бичии чаш оолдар турган болза, ол стадион кырынга чуруп каан хамык чуруктар, ам ол чүве сөөлүнде силер көөрге арткан ирги бе? Ол чүвелер колдуу-ла мен, Смокиновичиниң ол чүвези-биле мен даалгазы, удуртулгазы. Ийе, даалгазы, удуртулга. Оон чүвелээшкин чурааштың, кортап азып-ла мынчап турган. Оон бир дугаар ол бо шуут Аястың чуруун Кара-оол чаңгыс чуруп каан мен. Бо арта сола холдап тургаш. Ийе, Монгуш Аяс бир дугаар, ийе, амгы үеде күчүтен мөгевис бир дугаар шүүп тур, ийе, аныяк үезинде. Арта бо деп турар чуруу. 17, 18 чурттарда. Бо черле элде ол оң, солагай бо амбидекстр кижи дээрге черле ындыг кандыг ындыг, мен ону черле бодум безин айтпас-тыр мен, ийе. База ховар болуп тур. Ынчаарга ам солагай кижиниң болза оң талакы мээзи ажылдаар болза, ам бо таварылгада ам ийи талазы ажылдап турар. А мен ам уже ийи талазы ажылдап турар болчу. Ынчаарга ам, Вячеслав Карбыевич, силер ам колдуу спорт ындыг дзюдо хүрешти болза ынчаар тарадып, нептередип чоруур силер өөреникчилер аразында. Ам кандыгыл силер спортка бо айтырыгга канчаар таварыштыңар силер? Ам бо солагайлар болза ам бисте билир-ле силер, 10, 15 хуу болуп турар аан. Эвээш деп санаттар. Ындыг-даа болза бо амбидекстер, ийе, амбидекстерлер дээрге шуут болза-даа эвээш болуп турар. Аны ынчаар алырга, солагайларны алыр болза, шуут мен болзумза солагай тала-биле, солагай хол, солагай бут, солагай карак-биле шыгаар дээштиң, шуут долузу-биле солагай мен аан. Ындыг болуп турар аан, бо мээниң оң талакы-биле солагай талазы, ийе, аңгы. Чижээлээрге, оң кижиниң болза, оң улусту болза солагай талакы, мээниң солагай талазы харыылап турар. Солагай улусту оң талазы харыылап турар. Ам оң улустуң харыылап турар солагай талазы колдуунда ол чурум дээш, логика дээштиң харыылап турар болуп турар. Солагай улустуң оң талазы болза, ам ниитизи-биле ындыг алыр. Чижээлээрге, бир эвес айтырыг салып, даалга бээр болза, оң кижи болза, шуут дорт, чиге ол даалганы күүседип, ол айтырыгны харыылап эгелээр, ындыг болуп турар, чурум ёзугаар, шуут шыңгыы. А солагай улус ол-ла даалганы ындыг калбаа-ла көөр болуп турар, ындыг ол. Ынчангаштың чамдыкта ол үр боор аан, ол калбаа-ла ынчаар көөрге. Ынчангаштың ол солагай улусту тугодумнар-даа дээр турган, ындыг үр боданыр аамайлар деп. Ындыг-даа болза, түңнелинде ол айтырыгны, ол даалганы күүседирде, бир онзагай ындыг харыыны эккээр, онзагай ындыг аргазын тып эккээр болуп турар. Ол талазы-биле күштүг болуп турар. Өске улустуң бодавайн турган, ийе, ол ынчангаштың чогаадыкчы үзел-бодалдыг болуп турар. Ийе. Ынчангаштың бо ам төөгүде ол ындыг солагай улустарның улуг-улуг чедиишкиннерлиг, билдингир ындыг улустар хөй болуп турары ол ында-даа болуп болур. Ам ол дээрге мээң ам бодалым дийин, бодумнуң хууда. Ам ол чаа хөй-ниити шимчээшкини херек бе, чижээлээрге ол эрги ажылын камгалап турар Тывага дээн чижектиг. Харын солагай кижилерниң. Ийе, бистиң ам Россияда болза, харын ындыг шоолуг херек калбас аан, чонувус быжыг, туруштуг болуп турар хевирлиг, ынчангаштың ындыг солагайлар база бодунуң эргезин камгалаар, дуу даштыкы чурттарда ышкаш ындыг ниитилелдери-даа чок болуп турар. Ам анаа ындыг Тывага ындыг ниитилел тургузуп каарывыска солун-на-дыр, анаа сонун чечележип, ынчаар сонуургажып көөр аан, анаа бетти дизе аргыжарда безин. Ам даштыкыда болза, ам ол эрге-дужаалын, ол эргезин камгалаар деп ындыг ниитилелдерде шуут туржуп турар. Оң улуска эптиг болза, солагай улуска база чүге эптиг болбас чүвел деп. Чижээлээрге, ам ол-ла хачы дижик, хачыны база албан солагай кижиге кезерге тааржыр кылдыр ындыг хачылар турар ужурлуг деп. Шынап-ла, оң хол-биле кезерге, анаа солагай хол-биле кестинмес боор аан. Оон бо консервалар, харын ол лаазаны безин кезерде, оң холдуг улус болза анаа кезип турар болза, солагай кижи шуут ол демирин шуут чара тыртып аар боор ийин, кестинмес. Шынап-ла, солагай улустарга аңгы ындыг бижек херек аан, ындыг херексел херек. Оон безин баяннар безин бар аан. Ийе, харын гитараны хылдарын эде салып ап болур, ам баян суг солагай улустарга дээштиң ынчаар суг үндүрүп турар боор аан, даштыкыда болза. Ындыг ол эргези дээш туржуп турар ындыг ниитилелдер бар. Дең эргелиг болзун дээштиң. Тывага база тургузуп болур. Ам Тывага дээрге анаа Тывада колдуунда ындыг, колдуунда аргыжар дээштиң, ийе, колдуунда. Аразында аралажып, эдержип. Аралажып, эдержип, аргыжып, анаа солун чей, байырлалды-даа демдеглеп дээштиң, ийе. Бистиң ам эргевисти ынчаар кым-даа кызагдавайн турар. Ийе, бистиң ам дуу даштыкыда ышкаш ынчаар үндүрүптер, бүдүрүптер, ол ындыг аргазы база эвээш болуп турар, ам ол херекселдерни-даа болза, чүнү-даа болза. Анаа аргыжар, ийе. Бис өөренип калган ындыг оң холдуг улустуң делегейинде чурттап чоруур-ла-дыр бис, ындыг. Бүгү делегейде болза онзагай хүн, август 13-те, солагай талакы бижиир, холу-биле бижиир кижилерниң дугайында ындыг солун темага, чугаага киржир дээш эккелгениңер дээш улуу-биле четтирдивис. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду, дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.